Og Karsten, þess að hann er ríkfallinn. Hún er nokkurt veginn rétt stillt. Ég er búinn að eiga hana síðan hún var smíðuð, sérstaklega fyrir mig, 1982. Maður tekur bara ákvarðan í lífinu, sko. Það er bara þannig. Þú kemur einhverju gatnamótum, áttu að fara til vinstri, áttu að fara til hægri og það er bara, þú verður að taka ákvarðan. Ef þú ert með góða hugmynd, að þá er það einmitt þannig að viðskiptadeild HR leggur mikið upp úr nýsköpun og frugöðlahugsun. Og nemendur sem koma til okkar fá þjálfun í því, há leiðbeinendum og kennurum í fremstu röð við að stofna fyrirtæki utanum slíkar hugmyndir. Til að ná árangri þá þarf góða hugmynd og það þarf þekkingu. En eins og Thomas Alva Edison sagði, snilld er 90% sviti og 10% innblástur. Það þarf nefnilega að leggja gríðarlega vinnu á sig til þess að hrinda góðum hugmyndum í framkvæmd. Það er nokkuð sem að við leggjum mikla áherslu við okkar nemendur. Ég heiti Friðrik Már Baldursson og er forseti viðskiptadeildar Háskólans í Reykjavík.